kayo ti panagdayaw kami apo ngamin kat. Dagiti blessing nga umay iti panagbiag halaang siguro nga kanyamin o di pa'y pati kada tayo iti kadwan nga gundaway amaminat nga kurarat iti panangidaydayaw panagyamyaman kinkuana iti daytoy nga idadarayo kataan lang nga para iti birthday ni Paul no di pa'y iti panagyaman mi. Actually, iti kalabas na al-al daw kasaunay iti rigat nga napaspasara iti aglalaok nga banag ngam iti haanak nga nagpatpatingga nga imawawag ka ni Apo ni manang jingpat sa kaksiso na iti panagrigrigat ko iti kalkalabas ng aldaw. Ano ko nga may ibkas taawan iti jakamo no sinutirog mga tao nga pangibkas na namadanak man iti siya kano ka na yung nagmay sa bijaya nga sangsangit na tumaludawan iti kaalas niya po. Amo tayo amin nga sino man kat mabalinda ngayon kasi karinig na dabaya iti Facebook ang Facebook nagkukunada nga misyak kat kinaykayat ko nga in karakarara kami Apo Diyos kinasarsarita haan nga iti kadwan ti tao nunudi kat pilpilyag nga nudag may sa kaadwan na kakabsat kat atanak iti hunag ti siyan. Ijay ko lang amin nga mapipil nga siguro awanan sa bali ang kasasaw niya po ijay nga panahon na bilang nga siya iso nga mapanpanunot ko nga han nga rumbang tadamot ti balay nga pagdaydayawan ngam ngamin kat nakadado dagiti pasama ano daddo mga talaga kat bagpay kada kayo ta makapapan kayo kang kanayon lumablabas dagiti kakansante nga Iglesia ni Cristo sa totoo lang yung bagpay dagito Apo ala i-bless mo kadi ida kasjay at dahil jerik nak nga umakapal iso nga kada kayo naka nasaysaya at you are so lucky kasi magamgampanan nyo iti inaldaw-aldaw iti dinawas di Domingo nga mapan iti balay niya Apo tayo Diyos siya personally dakang iti pagkurkurangan iti panagserbi ko ni Apo kada kayo nga kabataan amok nagiti grupa amok nagiti grupo yun nagiti kantanayon nga mapan iti balay ni Apo itutuloy anak ko tadayta iti talagang kumbaga one of the bitterness of my life nahanak ko na nga makaapapan iti pagdaydayawan nagdumampay no kasta para kanya talagang lumampay no kurang ti oras dahil panagyaman tayo kung talagang idaydayaw tayo kami Apo in any way marami tayo kung talagang umapapalak mangnamnama one of these days kumakat barbarang masursurong to dahil anak ko to may di jay tayo sulti kanay ngay baga ni ama nang mabainak kaminta natangsit nung kanay ngay magbaga ni ama nang ipanta ko madijay ta wa kunana ta barbarang magbalbaliw lang sana one of these days umasasa please pray for us. Once again, nagyaman na kinita darayo naman pa'y kasto di panawon manong may kagtugaw ito ni tadi ka mabaspasa dita kastan, nagyaman na kulit din na yung pagnamanong tayo amin ulit. Thank you ma'am, iti nabagas mo.